Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, որ այս առաւօտ կարողացաք Տէրոջը տունը գալ միասնաբար զինք պաշտելու։ Յոտնկայս պիտի երգենք 87-րդ երգը, «Ոհ թէ կարող ես ըլլայի»։ Ոհ թէ կարող ես ըլլայի, փրկիչ փառաց անչափելի, մէկ մաս միայն պատմել, երկինք պիտի շուտ թռչէի, հետ հրեշտակաց սկսէի, անոր քնար զարնել, անոր քնար զարնել։ Այն սուրբ արիւն, զոր ինք թափեց, ու մեղապարտ հոգիս փրկեց, պիտի ես երգէի, հոգիս անոր խիստ գերապանծ, արդարութիւն վրան հագած, հոն միշտ պիտի փայլի, հոն միշտ պիտի փայլի։ Մեր մեծ միջնորդ աթոռ նստած, վսեմ պաշտօններով հագուած, պիտի ես երգէի, իր փառքն անհուն աստուածային, ամէն դարու երկրի ազգի, պիտի միշտ պատմէի, պիտի միշտ պատմէի։ Բայց շուտ այն օր պիտի ծագի, երբ Տէրը զիս պիտի տանի, ուր զինք պիտի տեսնեմ, հոն իր առջեւ պիտի կայնիմ, հոն յաւիտեանս օրհնուիմ, եւ միշտ իր սէրն երգեմ, եւ միշտ իր սէրն երգեմ։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 23, Համբարձում։ Զանոնք մինչեւ Բեթանիա հանեց ու իր ձեռքերը վեր վերցնելով օրհնեց զանոնք։ Եւ եղաւ որ երբ զանոնք կ'օրհնէր, զատուեցաւ անոնցմէ ու վեր կ'ելլէր երկինք։ Ու քանի որ աչքերնին ընկած դէպի երկինք կը նայէին, անոր երթալուն վրայ, ահա երկու մարդ իրենց քով կայնեցան, ճերմակ հանդերձներով, որոնք նաեւ ըսին. Ով Գալիլիացի մարդիկ, ինչո՞ւ կայներ դէպի երկինք կը նայիք։ Այս Յիսուսը, որ ձեզմէ երկինք համբարձաւ, այսպէս պիտի գայ, ինչպէս տեսաք անոր երկինք երթալը։ Անոնք ալ մեծ ուրախութեամբ Երուսաղէմ դարձան եւ ամէն ատեն տաճարին մէջ էին ու կը գովաբանէին եւ կ'օրհնէին զԱստուած։ Վասն զի մեզի ճիշդ այսպիսի քահանայապետ մը կը վայելէր, սուրբ, անմեղ, անարատ, մեղաւորներէն զատուած ու երկինքէն վեր բարձրացած։ Արդ մենք որ մեծ քահանայապետ մը ունինք երկինքը անցած, Յիսուսը, Աստուծոյ Որդին, ամուր բռնենք մեր դաւանութիւնը։ Քանզի ոչ թէ այնպիսի քահանայապետ մը ունինք, որ կարող չըլլայ մեր տկարութիւններուն կարեկից ըլլալ, հապա ինք ամէն կերպ փորձը առած է մեզի նման, բայց առանց մեղքի։ Ուստի համարձակութիւնով մօտենանք շնորհաց աթոռին առջեւ, որպէսզի ողորմութիւն ընդունինք ու շնորհք գտնենք պէտք եղած ատենը մեզի օգնելու։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր պաշտելի երկնաւոր Հայրը, սրտանց փառք կու տանք քեզի այս օրհնեալ տէրունական օրուան համար եւ այս պահուան համար, ուր, Տէր, հաւաքուած ենք քեզ պաշտելու, երկրպագելու, քու անունդ մեծարելու եւ մեր հաւատքը ամրապնդելու խօսքիդ վրայ։ Այո, Տէր, խոստմանդ համաձայն մեր մէջ ներկայ ես, դուն խոստացար միշտ մեզի հետ ըլլալ, եւ, Տէր, ըսիր, ուր երկու կամ երեք հոգի իմ անունովս հաւաքուած են, ես հոն ներկայ եմ։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ մեզի այս չար աշխարհի մէջ այսպիսի առիթներ կը շնորհես, ուր հաւաքաբար ալ, Տէր, կրնանք քեզի հետ հաղորդակցիլ, պաշտել քեզ եւ մեր հոգիներուն սնունդը ստանալ։ Այո։ Փառք կու տանք նաեւ, Տէր, կրնանք անձնապէս ալ որեւէ տեղ, որեւէ ժամանակ մեր ձայները քեզի բարձրացնել, մեր շնորհակալութիւնները յայտնել եւ նաեւ մեր պէտքերը քեզի ներկայացնել։ Փառք կու տանք, ով Տէր, այս մեծ առանձնաշնորհումին համար, որ կը վայելենք, որ մեզի տրուած է, ոչ թէ անոր համար, որ մենք արժանիք մը ունինք, հապա որովհետեւ դուն մեզ սիրեցիր անհուն սիրով եւ ուզեցիր քու փառքիդ մասնակից դարձնել, եւ այսպէսով, Տէր, կրնանք քեզի հետ հաղորդակցիլ որեւէ ատեն, որեւէ տեղ։ Փառք կու տանք, որ դուն մեր թերութիւնները, տկարութիւնները մեզմէ աւելի լաւ գիտես։ Ասոր հետ մէկտեղ դուն կ'ակնկալես, որ քու զաւակներդ քեզի մօտենան եւ, Տէր, քեզի հետ հաղորդակցին, իրենց ձայները բարձրացնել։ Փառք կու տանք, Տէր, ամէն բանի համար եւ հաւաքուած ենք այս առաւօտ, որպէսզի յատուկ կերպով իւրաքանչիւրիս օրհնես։ Տէր, կ'աղօթենք, որ դուն դպչիս խօսքիդ միջոցով, քու Սուրբ Հոգիդ լուսաւորէ մեր մտքերը, մեր սրտերը, ըլլայ որ, Տէր, հեզութեամբ խօսքդ լսենք, որովհետեւ քու խօսքդ հեզ սրտերու մէջ միայն տեղ կը գտնէ եւ հոն պտուղ կը բերէ։ Ուստի, ով Տէր, կը հրաւիրենք Սուրբ Հոգին, որ մեր ներսիդին գործէ այս առաւօտ։ Տէր, կը խնդրենք մեր նիւթերն ալ, հիւանդներ ըլլան, սգաւորներ ըլլան, կ'աղօթենք բոլորին համար, որ դուն օգնութեան հասնիս եւ, Տէր, քու անունդ փառաւորես, հիւանդութիւնները բժշկելով, ցաւեր մեղմացնելով, ներկայութեամբդ, Տէր, քաղցրացնելով բոլորին կեանքերը։ Յիշէ մեր հայրենիքն ալ, ով Տէր, ողորմիս մեր ժողովուրդին, հոն գտնուող բոլոր ղեկավարները իմաստութեամբդ օժտես, ըլլայ, Տէր, կառավարութիւն, ըլլայ ընդդիմադիրներ, բոլորին, Տէր, այնպէս մը քու հոգիդ գործէ, որ անոնք համերաշխութեամբ, Տէր, գործեն, ծրագրեն մեր ժողովուրդին բարօրութեան համար։ Բոլոր խռովեալ երկիրները յիշէ, Տէր, Միջին Արեւելքը, դուն գիտես ամէն բան, հոն քու զաւակներդ կան, օգնես, Տէր, զօրացնես եւ, Տէր, անոնց մօտ ըլլաս եւ քու հրաշքներովդ անոնց կեանքերուն մէջ, Տէր, յայտնելով քու անունդ մեծարես։ Այո, Տէր, մեր բոլոր պէտքերը քեզի կը բերենք եւ կը հաւատանք, որ դուն կը լսես եւ կը պատասխանես։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։ Փառաւորենք Տէրը երգելով 254-րդ երգը, «Թէ յաճախ ամայի ըլլայ մեր ուղին, պիտ տեսնենք արքան օր մը»։ Թէ յաճախ ամայի ըլլայ մեր ուղին, պիտ տեսնենք արքան օր մը։ Այն սուրբ օրուան առտուն, պիտ տեսնենք արքան օր մը, պիտ ցնծանք, երգենք օր մը, երբ ան իրենները կանչէ գահին շուրջ, պիտ տեսնենք արքան օր մը։ Ցաւէ, տառապանքէ եւ հոգերէ վերջ, պիտ տեսնենք արքան օր մը, երջանկութիւն պիտի ունենանք անվերջ, պիտ տեսնենք արքան օր մը, պիտ տեսնենք արքան օր մը, պիտ ցնծանք, երգենք օր մը, երբ ան իրենները կանչէ գահին շուրջ, պիտ տեսնենք արքան օր մը։ Մեզմէ առաջ գացող մեր սիրելեաց հետ, պիտ տեսնենք արքան օր մը, խաղաղ եզրին վրայ ցաւ կ'ըլլայ անհետ, պիտ տեսնենք արքան օր մը, պիտ տեսնենք արքան օր մը, պիտ ցնծանք, երգենք օր մը, երբ ան իրենները կանչէ գահին շուրջ, պիտ տեսնենք արքան օր մը։ Մեր յաջորդ փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 167-րդ երգը։ Կը սպասենք մենք Տէր Յիսուսին, անոր երկրորդ գալստեան։ Կը սպասենք մենք Տէր Յիսուսին, անոր երկրորդ գալստեան, առաւօտեան արշալոյսին, օդին մէջ ամպերուն վրայ, գիշերուան խաւար պահերուն, լուսնի աղօտ լոյսին մէջ, կը սպասենք ու կը նայինք մենք, յոյսով մը հաստատ անվերջ։ Անհամար ամբոխին մէջէն, պիտ տեսնենք գառնուկ մորթուած, երբ սաւառնինք օդին մէջէն, պատմուճանով լուսազգեաց, պիտ օրհնենք Փրկիչ Յիսուսը, հրեշտակաց նոր երգով, եւ պիտի պսակուինք փառքով, յաւիտեանս անոր քով։ Զօրաւոր փողին հնչումը ահ ու սարսափ պիտ ազդէ, կեանքի պայքարն վերջացնելով, մեռելներն յարուցանէ։ Եւ մէկ անգամ եւ զօրաւոր պիտ հնչէ փող ահաւոր, մտէք փառքը սուրբեր այսօր, ի կորուստով մեղաւոր։ Տեսէք, ան կու գայ յիրաւի, իր խոստմունքին համեմատ։ Սարսափեցէք, ծաղրընողներ, ան կու գայ հաստատ։ Տէրը կու գայ, Տէրը կու գայ, դիմաւորելու ելլենք, շատոնց անոր սպասած ենք, զինք կը տեսնենք մենք։ Այո, սիրելիներ, աշխարհի նշաններ ցոյց կու տան, որ Տէրոջը գալուստը մօտ է, երբ կ'ըսէ կռիւներ, պատերազմներ, հեղեղներ, երկրաշարժներ, սովեր, գիտցէք, որ ժամանակը մօտ է։ Մենք ալ իբրեւ հաւատացեալներ պատրաստ գտնուինք մեր Տէրը դիմաւորելու։ Պիտի վերջացնենք երգելով 138-րդ երգը։ Յիսուս կու գայ, մօտ է ան, շատ նշաններ ցոյց կու տան։ Յիսուս կու գայ, մօտ է ան, շատ նշաններ ցոյց կու տան, մութ գիշերուան ամպեր շուտ պիտի ցրուին։ Իր փառաց լոյսով անշէջ պիտի տեսնենք զինք երկնից մէջ։ Յիսուս կու գայ, այս է երգը իմ սրտին։ Յիսուս կու գայ, որ ատեն փրկուածներ զայն պիտի լսեն, աստղազարդ երկնից մէջ նման փայլակի։ Ակնթարթի մը մէջ մենք ամպերով պիտի վեր ելլենք։ Յիսուս կու գայ, օրհնեալ երգը իմ սրտին։ Յիսուս կու գայ եւ յաւէտ արդէն ննջող սրբոցէն, փառաց մէջ պիտի ապրինք իր հետ միասին։ Մեղքէ ազատ պիտի ըլլանք, չկայ հոն ցաւ, տառապանք։ Յիսուս կու գայ, երկնային երգ իմ սրտին։ Անգին Փրկիչ ձայնդ շուտով պիտի լսեմ ցնցումով, աչքերս կարօտագին քեզ պիտի նային։ Երջանիկ եմ, երբ կը զգամ, թէ քեզի պէս պիտի ըլլամ։ Տէր, դուն կու գաս, այս է երգը իմ սրտին։ Այո, սիրելիներ, երբ այդ փողը հնչէ, մեռելներ պիտի յարուցանուին իրենց տեղերէն, եւ մենք ալ, որ ողջ մնացած ենք, անոնց հետ միասին Տէրը պիտի դիմաւորենք օդին մէջ, 7 տարիներ մեծ հարսանեկան խնճոյք մը տեղի պիտի ունենայ։ Կ'երթամ պարտէզէս առանձին, մինչ փայլի ծուռ վրան վարդեր։ Շնորհակալ ենք, Վիքի, Մարիթա, Տէր օրհնէ։ Փառք Տէրոջ, որ Տէրը միշտ մեզի հետ կը քալէ, կը խօսի, ձայնը լսելի կը դարձնէ, բայց մենք ալ պէտք է խօսինք եւ լսենք։ Իրապէս սքանչելի Տէր ունինք։ Աստուծոյ խօսքէն պիտի կարդամ Գործք Առաքելոց գիրքին առաջին գլուխէն 8-էն 11 համարները։ Ուրեմն, Գործք Առաքելոց, առաջին գլուխ, 8-էն 11 համարները, Ղուկաս Աւետարանիչ այսպէս կ'ըսէ. «Բայց Հոգւոյն Սրբոյ ձեր վրայ եկած ատենը զօրութիւն պիտի առնէք եւ ինծի համար վկաներ պիտի ըլլաք Երուսաղէմի մէջ եւ բոլոր Հրէաստանի ու Սամարիայի մէջ ու մինչեւ երկրի ծայրերը»։ Եւ երբ այս բաները ըսաւ, մինչ անոնք կը նայէին, համբարձաւ, եւ ամպ մը զանիկա անոնց աչքէն առաւ։ Ու քանի որ աչքերնին տնկած դէպի երկինք կը նայէին անոր երթալուն վրայ, ահա երկու մարդ իրենց քով կայնեցան ճերմակ հանդերձներով, որոնք նաեւ ըսին. «Ո՛վ Գալիլիացի մարդիկ, ինչո՞ւ կայներ դէպի երկինք կը նայիք։ Այս Յիսուսը, որ ձեզմէ երկինք համբարձաւ, այսպէս պիտի գայ, ինչպէս տեսաք անոր երկինք երթալը»։ Քրիստոնեայ աշխարհը Յիսուսի համբարձումը կը յիշատակեն, որ յատուկ է քրիստոնէութեան մէջ։ Քրիստոնէական բոլոր տօները յատուկ են եւ տօներուն ընդմէջէն Աստուած պատգամ ունի փոխանցելիք, եւ այս է էականը։ Կարեւորը այս է։ Աստուծոյ կողմէ եկող պատգամը լսելու յօժարութիւնը ունենալն է։ Անկեղծ ըլլալու համար կ'ուզեմ ըսել, որ քրիստոնէական տօները յիշատակելու ժամանակ մարդիկ երկու դասակարգի կը պատկանին կամ կը բաժնուին, ըսենք։ Առաջինը, դասակարգ մը, որ արտաքին երեւոյթներով ձեւականութեան կարեւորութիւն կու տան, ասոնք ուտելով, խմելով, խրախճանքներու մէջ եւ զանազան միջոցներով մարմնաւոր զուարճութիւններու մէջ կը յիշատակեն։ Ծնունդ է, Զատիկ է, Համբարձում է։ Ասոնց համար կարեւորը զգացական լաւ մթնոլորտի մը մէջ գտնուիլն է։ Առանց այդ տօներուն առնչութեամբ Աստուծոյ կողմէ եկած պատգամը լսելու եւ տօներուն իմաստը հասկնալու եւ քրիստոսավայել դիրքորոշում առնելու։ Ինչո՞ւ ծնաւ Յիսուս, այդ մեզի չի հետաքրքրեր։ Գիտենք, որ Երուսաղէմի մէջ ծնաւ, բարի մարդ մըն էր։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Ինչո՞ւ մեռաւ եւ յարութիւն առաւ Յիսուս, մեզ չի հետաքրքրեր։ Չենք գիտեր որքան իրաւ է յարութիւնն ալ։ Այս ըսողները չինացիները չեն, հայեր են։ Ինչո՞ւ Յիսուս համբարձաւ, մեզ չի հետաքրքրեր, մենք կարեւորը կը յիշատակենք։ Երկրորդ դասակարգ մըն ալ կայ, որ մեծ ուրախութեամբ կը յիշատակեն քրիստոնէական տօները։ Գիտակից են ինչու կը հաւատան եւ ինչի կը հաւատան։ Հետաքրքրուած են հասկնալու տօնին իմաստը։ իւրաքանչիւր տօնինդ մէջէն եկող աստուածային պատգամը լսելու յօժարութեամբ կը լսեն։ Այս դասակարգի մարդիկ կը ձերբազատուին կոյր հաւատքէն, միտքերնին լուսաւորուելով ճշմարիտ հաւատքի, առողջ հաւատքի տէր մարդիկ կը դառնան։ Քրիստոնէական բոլոր տօները յիշատակելու նպատակը մեզ աւելի Աստուծոյ մօտեցնելու պէտք է ծառայէ, զայն ճանչնալու, սիրելու եւ ուղիղ սիրտով պաշտելու։ Կարդացուած հատուածի մէջ Ղուկաս աւետարանիչ Յիսուսի համբարձումը կը նկարագրէ։ Մեր Տիրոջ համբառնալն ալ յարութեան նման հրաշք մըն է, որ իր աստուածութիւնը ցոյց կու տայ։ Ինչպէս յարութիւնը, նոյնպէս համբառնալը միայն Յիսուսի մէջ կը տեսնենք։ Բոլոր կրօնքի առաջնորդները, հիմնադիրները մեռան, թաղուեցան եւ մինչեւ այսօր հողին տակն են, բայց Յիսուս յարութիւն առաւ եւ համբարձաւ, որովհետեւ ան Աստուած էր եւ է, որ մարմնացաւ եւ յարութիւն առաւ փառաւորեալ մարմինով եւ ապա համբարձաւ։ Մարմին մը, որ երկրի քաշողական ուժին չենթարկուիր, բնութեան օրէնքներով չկաշկանդուիր։ Յիսուսի համբարձումով ալ հաստատուեցաւ, թէ մեր Փրկիչը ուրիշ մէկը չէր, եթէ ոչ մարմնացեալ Աստուած։ Ինչ մեծ մխիթարութիւն է այս քրիստոնեաներուն համար, որոնք գիտեն որու կը հաւատան եւ որու կը հետեւին։ Աշակերտները տեսան իրենց աչքերովը, թէ յարուցեալ Փրկիչը երկինք կը բարձրանար։ Անոր համար կրցան իրենց վկայութեան հաւատարիմ մնալ մինչեւ ի մահ, որովհետեւ փորձառութիւն ունին։ Միայն յարութիւնը չէր անոնց փորձառութիւնը, հապա նաեւ վկաներն էին Յիսուսի մահուան, յարութեան եւ համբարձման։ Ինչպէ՞ս այս ճշմարտութիւնները իրենցմէ կարենային խլել, ականատեսները դարձած էին։ Անոր համար քաջ վկաներ եղան, կրցան հալածանքներու, ծեծերու տակ տոկալ, որովհետեւ տեսան։ Կարելի չէ Յիսուսի համբարձման շուրջ խօսիլ առանց խօսելու իր տուած վերջին պատուէրներուն եւ խոստումներուն, որոնց շուրջ կ'ուզեմ խօսիլ։ Եւ ասոնք օրհնութիւններ են, մեծ օրհնութիւններ են։ Ուրեմն, հետաքրքրական է նաեւ նշմարել, որ երեք աւետարանները տարբեր խօսքերով կը նկարագրեն Յիսուսի համբարձումը։ Նոյնը չէ, եւ այս ցոյց կու տայ, որ անոնք իրարմէ չընդօրինակեցին։ Առաջին պատուէրը կը կարդանք Մարկոսի աւետարանին 16-րդ գլուխին մէջ։ Հոն կ'ըսէ Մարկոս 16:15։ Եւ ըսաւ անոնց. «Գացէք բոլոր աշխարհ ու աւետարանը քարոզեցէք բոլոր ստեղծուածներուն»։ Պատուէրը ուրեմն գացէք պատուէրն է։ Գացէք։ Եւ բարեբախտաբար աշակերտները հնազանդեցան այս պատուէրին եւ գացին, քարոզեցին աւետարան, եւ այսօր աւետարանը մեզի հասած է։ Աւետարանը, այն բարի լուրը, փրկութեան լուրը։ Քրիստոնէութիւնը, սիրելիներ, մեկուսացեալ կեանք մը չէ, առանձին։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Տեսարան եղանք բոլոր մարդոց», բոլոր մարդոց։ Քրիստոնէութիւնը Քրիստոսը ցոլացնելն է վարմունքով, խօսքով, գործով, զայն մեր շուրջը գտնուող մարդոց ներկայացնելն է։ Քրիստոնեաներ կը նկատուին որպէս Աստուծոյ դեսպանները այս աշխարհի մէջ, ոչ թէ մեռնելէն ետքը, հոս պիտի ներկայացնեն։ Յիսուս ալ իր հետեւորդները կոչեց աշխարհի լոյսը եւ աղը։ այդպէս չըսաւ։ Լոյսը, որպէսզի մարդոց Քրիստոսի առաջնորդեն։ Եւ Յիսուս անոնց մտքերը լուսաւորէ, սիրտերը լուսաւորէ, իսկ աղը, որպէսզի համ տան իրենց քաղցր կեանքով, համ տան իրենց շուրջը գտնուող մարդոց։ Դժբախտաբար երբեմն կը լսեմ. «Աս մարդը համ տալու տեղ շատ լեղի համ կու տայ, անուշ համ տալու տեղ լեղի համ կու տայ։ Ասիկա եկեղեցի կ'երթայ, ասիկա հաւատացեալ է»։ Դժբախտաբար այդ տեսակ մարդիկ ալ կան, բայց յիշէ, որ դուն այս աշխարհին աղն ես եւ լոյսն ես։ Ինչպէ՞ս այս օրհնութիւնները շուրջիններուդ պիտի փոխանցես։ Երբ առանձին, մեկուսացեալ, լերան գագաթը մէկը կ'ապրի։ Աւելին կայ, Յիսուս ըսաւ. «Ես ձեզ կը ղրկեմ գայլերու մէջ»։ Գայլ, գայլ, գայլերու մէջ կը ղրկէ։ Խաչին թշնամիները, Աստուծոյ կամքին ու անոր սրբութեան դէմ կեցողները Յիսուս գայլերու նմանցուց։ Եւ հաւատացեալ անոնց մէջ աղաւնիներու պէս միամիտ պիտի ըլլայ եւ օձերու պէս խորագէտ, ոչ խորամանկ։ Խորամանկութիւնը հաւատացեալներուն համար չէ։ Խորը մտածել, խորագէտ ըլլալ։ Մեր Տէրը առակով մը ըսաւ. «Գնա այգիս մէջ գործէ, որդեակ, գնա այսօր այգիս մէջ գործէ»։ Մեծ առաքելութիւն, մեծ առանձնաշնորհում, մեծ պատիւ եւ արդիւնքն ալ փառաւոր է։ Իրապէս օրհնութիւն է ասիկա։ Համբարձումէն առաջ Տէրը այս պատուէրը տուաւ, զայն գործադրողները օրհնուեցան եւ օրհնութեան միջոց դարձան։ Եւ այսօր Աւետարանը գրեթէ բոլոր լեզուներու թարգմանուած է։ Տէր Յիսուսի համբարձումը յիշատակելը այս պատուէրը կը յիշեցնէ իւրաքանչիւր հաւատացեալին։ Գացէք, բոլոր աշխարհը Աւետարանը քարոզեցէք։ Աւետարանը քարոզել բոլոր ստեղծուածներուն։ Ինչո՞ւ, որտեւ Աւետարանին մէջ զօրութիւն կայ։ Պօղոս առաքեալ ուր որ կ'երթար, Աւետարանը հետը կը տանէր, որտեւ Աստուծոյ զօրութիւնն է, երբ մէկը հաւատք կ'ընծայէ, այդ Աւետարանը մարդուն սիրտը փոխելու զօրութիւնը ունի։ Անոր համար բոլոր ստեղծուածներուն, ինչո՞ւ, որտեւ բոլոր մարդիկ պէտք ունին լսելու Աւետարանը, բոլոր մարդիկ մեղաւոր են։ Եւ համարի շարունակութիւնը այդ պատուէրին կ'ըսէ. «Ան որ հաւատայ, կը փրկուի»։ Այս է Աւետարանը։ Իսկ ան որ չհաւատար, պիտի դատապարտուի։ Լման Աւետարանը, իր պարունակութիւնով, ան որ կը հաւատայ, կը փրկուի։ Ինչէ՞ն, մեղքի զօրութենէն, իշխանութենէն, մահուան իշխանութենէն եւ գալիք Աստուծոյ գալիք բարկութենէն կը փրկուի։ Իսկ ան որ չհաւատար, պիտի դատապարտուի։ Եթէ միայն առաջին բաժինը առնենք, կէս Աւետարան է։ Աւետարանը մերժողներուն համար սոսկալի հետեւանք կայ։ Երկրորդ պատուէրը Մատթէոսի 28-րդ գլուխի մէջ կը կարդանք։ Ինչպէս ըսի, երեք աւետարանները տարբեր կերպով կը նկարագրեն Յիսուսի համբարձման ատեն անոր տուած պատուէրները։ Ուրեմն, 28-ը, Մատթէոս 28-ը, 19-էն 20 պիտի կարդամ։ Ուրեմն գացէք բոլոր ազգերը, աշակերտեցէք, մկրտեցէք զանոնք յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Սորվեցուցէք անոնց, որ այն ամէն բաները պահեն, ինչ որ ես ձեզի պատուիրեցի։ Այս ալ ուրիշ պատուէր մըն է համբարձումէն առաջ։ Աշակերտել, սորվեցնել, ետքը մկրտել։ Սորվեցնել կ'ենթադրէ նաեւ յիշեցնել Յիսուսի բոլոր խօսքերը, որպէսզի այդ խօսքերը պահուին, պահուին։ Ոչ թէ ուրիշ խօսքեր, Յիսուսի խօսքերը, ինչ որ ինք ուսուցանեց, ինչ որ ինք պատուիրեց, այդ խօսքերը տարածել, պատուիրել։ Դժբախտաբար, եկեղեցին առաջին դարու մինչեւ երրորդ դար հաւատարիմ մնաց, ուսուցանեց ինչ որ Տէր Յիսուսէ լսեցին։ Ետքը կամաց-կամաց ուրիշ բաներ ալ ներմուծուեցաւ եւ բաւական Յիսուսի խօսքերէն հեռացան, այնպէս որ պատուէրը յստակ է. «Ինչ որ ես ձեզի սորվեցուցի, ինչ որ ինձմէ լսեցիք, պատուիրեցի, այդ խօսեցէք»։ Եւ այս պատուէրը, թէեւ ըստ երեւոյթին, կարծէք յատուկ Աստուծոյ ծառաներուն ուղղուած է, որոնք քաջութիւն եւ համարձակութիւնը ունենալով իրենց ժողովուրդին կը յիշեցնեն, կը սորվեցնեն, ինչ որ Յիսուս պատուիրեց։ Սակայն Գործք Առաքելոցի մէջ կարդացինք, նաեւ վկայելու պատուէրը կայ, որ կ'ըսէ. «Դուք իմ վկաներս պիտի ըլլաք, գացէք Երուսաղէմ քաղաքը նստեցէք, մինչեւ վերէն զօրութիւն առնէք, իմ վկաներս պիտի ըլլաք»։ Ուրեմն, թէ սորվեցնել է, թէ ալ վկայել է։ Եւ հոս անշուշտ տարբեր է Յովհաննէս Մկրտիչին կատարած մկրտութենէն, ինչ որ Յիսուս պատուիրեց, որ սորվեցուցէք եւ մկրտեցէք։ Մկրտութիւնը բանի մը մէջ մխրճուիլ, սուզուիլ կը նշանակէ։ Յիսուսի հաւատալով մեր անմահ հոգին կը ձերբազատուի, կը փրկուի մեղքի իշխանութենէն եւ մահուան ասպարէզ կրնայ կարդալ, որովհետեւ Քրիստոս կ'ապրի անոր հոգիին մէջ։ Եւ որպէս վկայութիւն իր փրկութեան, կը մկրտուի, ջուրին մէջ կը թաղուի, յայտարարելով, որ ես այլեւս հին մարդուն մեռայ եւ Քրիստոսի հետ յարութիւն կ'առնեմ եւ կեանքի նորոգութեան մէջ կը քալեմ, որպէս վկայութիւն։ Մկրտութիւնը փրկութեան պայման չէ, այլ Յիսուսի պատուէրին հնազանդիլն է, որ իր երկինք համբառնալէն առաջ պատուիրեց։ Բարեբախտաբար, աշակերտները եւ անոնց հետեւորդները այս պատուէրն ալ կատարեցին։ Գործք Առաքելոցի մէջ շատ կը տեսնենք, ինչպէս մարդիկ հաւատացին, ետքը մկրտուեցաւ։ Յիսուս դարձեալ առաջ որ երկինք համբառնայ, մի քանի պատուէրներ տուաւ, թէ խոստումներ, պատուէրներ, թէ ալ խոստումներ տուաւ։ Առաջին խոստումը, որ կարդացինք, «Ահա ամէն օր ես ձեզի հետ եմ, մինչեւ աշխարհիս վերջը»։ Ասկէ աւելի մեծ օրհնութիւն կարելի է երեւակայել։ Հետդ եղողը հարուստ մէկը չէ, երկրի մը նախագահը չէ, բանակ մը չէ քու հսկողութեանդ տակ։ Աստուած ինք է։ Հետդ պիտի ըլլայ։ Յիսուս, մինչեւ կեանքիդ վերջ, ան քեզի հետ պիտի ըլլայ։ Իրապէս, հիանալի է, հիանալի է։ Ուրեմն, այս պատուէրը Յիսուսէ ուղղակի կը ստանանք։ Ոչ մէկ կրօնքի հիմնադիր կրցած է իր հետեւորդներուն այսպիսի պատուէր մը տալ. «Ես ձեզի հետ եմ, մինչեւ աշխարհի վերջ»։ Խոստում տալ, խոստում տալ, պատուէր չէ, խոստում։ Ոչ մէկը, ոչ մէկը։ Որովհետեւ անոնք մեռան։ Ողջ մէկը կրնայ խոստում տալ եւ իր խոստումը յարգել։ Մեր մէջ մէկը կա՞յ, մեռած մարդու մը խոստումը կը սպասէ։ Յիսուս յարութիւն առաւ, համբարձաւ եւ խոստացաւ, եւ Տէրը ինք համբառնալէն յետոյ իրեններուն հետ էր եւ Սուրբ Հոգիով եւ խօսքը կը հաստատէր նշաններով եւ գերբնական դէպքերով։ Եթէ կարդանք Մարկոսի Աւետարանին 16-րդ գլուխին 19-էն 20, «Արդ Տէրը անոնց հետ խօսելէն ետք երկինք համբարձաւ ու Աստուծոյ աջ կողմը նստաւ, եւ անոնք ելան ու ամէն տեղ կը քարոզէին, եւ Տէրը անոնց գործակից էր ու խօսքը կը հաստատէր այն նշաններով, որոնք անոնց հետ կ'երթային»։ Աշակերտներուն քարոզչութիւնը կը խօսէին, այդ խօսքը Աստուած կը հաստատէր նշաններով եւ հրաշքներով։ Փառք կու տանք, Տէրը մեզի հետ ալ է։ Եւ այս խոստումին կասկածիլը տրամաբանական չէ, որովհետեւ խոստացողը ողջ է։ Երկրորդ խոստումը, որ մեծ օրհնութիւն մըն է մեզի եւ իւրաքանչիւր հաւատացեալ կը վայելէ, Սուրբ Հոգւոյն խոստումն է։ Հօրը խոստումը։ Եւ անոնց հետ մէկտեղ գտնուած ատենը կ'ապսպրէր անոնց, որ Երուսաղէմէ չհեռանան, հապա սպասեն Հօրը խոստմունքին, զոր ինձմէ լսեցիք։ Սուրբ Հոգին խոստումը, որ Պենտեկոստէի օրը իջաւ պաշտօնապէս եւ հաւատացեալներուն սիրտերը գրաւեց։ Յիսուս նախապէս ըսած էր, որ ես պիտի խաչուիմ, մեռնիմ, յարութիւն առնեմ։ Սակայն անգամ եւս հոս երկինք համբառնալէ առաջ յիշեցուց, կ'ըսէ. «Գացէք, սպասեցէք»։ Եւ անոնք գացին եւ սպասեցին։ Պատուէրը ի՞նչ է։ Սպասեցէք։ Խոստումը ի՞նչ է։ Սուրբ Հոգին պիտի տրուի։ Չեմ հասկնար, ինչպէս կարգ մը հովիւներ, աւետարանիչներ այնպէս մը կը ներկայացնեն, որ անոնք գացին, պոռացին, կանչեցին Յիսուսի անունով, «Սուրբ Հոգի Աստուած, մեր վրայ իջիր» եւ այլն։ Ուրտեղէ՞ն կը հանեն ասոնք։ Խոստումը չեն խնդրեր։ Խոստումը կը ստանաս։ Երբ մէկը քեզի խոստում կ'ընէ, չես երթար, չես ըսեր. «Ո՞ւր է խոստումդ», հարկ է, մանաւանդ խոստում տուողը Աստուած է։ Պատուէրը յստակ է. «Գացէք, սպասեցէք»։ Եւ անոնք գացին, սպասեցին։ Յանկարծակի անոնց վրայ Սուրբ Հոգին իջաւ։ Եւ Տէրը իր խոստումը կատարեց։ 49 օրեր սպասեցին։ Տէրը կամի, Պենտեկոստէի տօնին առիթով կարճ քարոզաշարք մը պիտի ընեմ մի քանի կիրակիներ։ Ուրեմն, այս ճշմարտութիւնը լաւ հասկնալը կարեւոր է։ Երրորդ խոստումը եւ վերջին, երկինք համբառնալէ առաջ, 10-էն 11 համարներն են։ Ու քանի որ աչքերնին տնկած դէպի երկինք կը նայէին անոր երթալուն վրայ, ահա երկու մարդ իրենց քով կայնեցան ճերմակ հանդերձներով, որոնք նաեւ ըսին. «Ո՛վ Գալիլիացի մարդիկ, ինչո՞ւ կայներ դէպի երկինք կը նայիք։ Այս Յիսուսը, որ ձեզմէ երկինք համբարձաւ, այսպէս պիտի գայ, ինչպէս տեսաք անոր երկինք երթալը»։ Ի՞նչ է խոստումը։ Երկրորդ գալուստն է։ Բոլոր ճշմարիտ հաւատացեալները կը սպասեն այս խոստումին։ Տէրոջը կատարուած, Տէրոջը ըսուած բոլոր խոստումները կատարուեցան։ Այս ալ պիտի կատարուի։ Անպայման պիտի կատարուի։ Յիսուս նորէն պիտի գայ։ Եկեղեցւոյ բեմերէն կը քարոզուի, չի քարոզուիր, իրենց գիտնալիքն է։ Յիսուս անպայման պիտի գայ, խոստացաւ։ Ամէն անգամ, երբ հաղորդութեան սեղանի շուրջ կը հաւաքուինք, այս կը յիշենք։ Ասիկա ըրէք զիս յիշելու համար, մինչեւ նորէն գայ։ Ուրեմն, Տէրը երանի թէ մեր սիրտերն ալ ոչ թէ ամիսը մէկ կամ շաբաթը մէկ, ամէն օր մեր սրտերը երկինք բարձրացնէ, ուր է մեր Տէրը, մեր գանձը Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Յիսուսի համբարձումը, սիրելիներ, աստուածային կնիքը կը կրէ։ Ոչ առասպել է, ոչ ալ պատմութիւններ են մարդոցմէ եկած, ճշմարտութիւն է, կատարուած դէպք է։ Յիսուս երկինք համբառնալով փաստեց, թէ երկինքէն իջած էր։ Յովհաննու Աւետարանին մէջ նայեցէք ինչ կ'ըսէ մեր Տէրը Նիկոդիմոսի հետ, երբ կը խօսէր, 3-րդ գլուխին 10-րդ համարը այսպէս կ'ըսէ. «Եւ մէկը երկինք չելաւ, բայց անիկա միայն որ երկինքէն իջաւ, Որդի մարդոյ որ երկինքն է»։ Ան որ երկինքն էր, երկիր իջաւ, անիկա վեր ելաւ, բարձրացաւ, եւ ան է որ նորէն պիտի գայ։ Յիսուս երկինք երթալով ճամբան բացաւ մեզի, մեր առջեւ, որպէսզի մենք ալ, թէ հոս ֆիզիքապէս, երբ կ'ապրինք, հաւատքով շնորհաց գահին առջեւ մօտենանք, եւ թէ երբ մեր աչքերը փակենք, երկինքի մէջ բանանք։ Յիսուս է ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը։ Յիսուս համբառնալով աշակերտները մեծ ուրախութեամբ վերադարձան։ Մեծ ուրախութեամբ։ Կը կարդանք Ղուկասու Աւետարանի մէջ։ Ղուկաս 24, հոնտեղը ինչ մեծ ուրախութեամբ վերադարձան առաքեալները, երբ Տէրը երկինք համբարձաւ։ 24, պիտի կարդամ 51-էն 52, ուր կ'ըսէ. «Եւ եղաւ որ երբ զանոնք կ'օրհնէր, զատուեցաւ անոնցմէ ու վեր կ'ելլէր երկինք»։ Յիսուս համբառնալէ առաջ օրհնեց։ Անոր օրհնութիւնը հանգչեցաւ բոլորին վրայ եւ վեր ելլէր երկինք։ Անոնք ալ երկրպագութիւն ընելով անոր մեծ ուրախութեամբ Երուսաղէմ դարձան։ Մեծ ուրախութեամբ։ Յիսուսի մահը աշակերտները տրտմեցուց, սակայն յարութիւնը եւ համբարձումը ի՞նչ ըրաւ։ Ուրախացուց, ուրախացուց։ Համար մը կայ, որ կ'ուզեմ կարդալ Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց մէջ, առաքեալը կ'ըսէ 1:10-ին մէջ. «Եւ սպասելու անոր Որդւոյն երկինքէն, զոր ինք մեռելներէն յարուց, այսինքն Յիսուսը, որ կ'ազատէ մեզ գալու բարկութենէ»։ Տէրը շնորհէ, որ այս խոստումները միշտ յիշենք։ Մենք մոռացկոտ ենք, միշտ կը մոռնանք։ Այնպէս որ յիշենք թէ պատուէրները, թէ խոստումները։ Ան մեզի հետ է, միշտ մեզի հետ է։ Սուրբ Հոգին մեր մէջ կը բնակի։ Ուրեմն, այս օրհնութիւնները յիշելով, ամէն օր մեր ուխտերը նորոգենք եւ ըսենք. «Ով Տէր, ես կը հաւատամ, որ դուն կրնաս այսօր ալ գալ»։ Կրնանք հաւատալ Յիսուսի, որ նորէն պիտի գայ, որովհետեւ երկինք համբարձաւ եւ ողջ է, եւ խոստացողը Յիսուս ինք է։ Այնպէս որ չհաւատալը տրամաբանական չէ։ Տէրը ձեզ օրհնէ, իր շնորհքի մէջ պահէ եւ այս ճշմարտութիւնները մեր սրտերու մէջ տեղ գտնեն։ Իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն այս կարեւոր պատգամին համար եւ Տէրը շնորհէ, որ իբրեւ փորձառաբար հաւատացեալներ ըլլանք Քրիստոսի լոյսը, բոյրը, աղը եւ կարենանք մեր շուրջիններուն սփռել այդ բարի լուրը, որ Քրիստոսի կ'առաջնորդէ։ Պիտի վերջացնենք երգելով 298-րդ երգը, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Մինչ մօտ կու գան օրեր վերջին, ինչ մեծ հրճուանք այս յոյս կու տայ։ Մինչ մօտ կու գան օրեր վերջին, ինչ մեծ հրճուանք այս յոյս կու տայ, թէ շատ չանցած դեռ երկինքի թագաւոր թագաւորաց պիտի ըլլայ։ Շուտ պիտի գայ, շուտ պիտի գայ, ուրախ պիտի զինք դիմաւորենք, առտու, կէսօր, իրիկուն կամ գիշեր, գիտենք որ պիտի շուտ գայ։ Նշան երկրի վրայ պակաս չէ, եւ աստղազարդ երկինքի վրայ, Տէրոջ վկայք կը վկայեն, թէ Փրկչին գալուստը մօտ է ահա։ Շուտ պիտի գայ, շուտ պիտի գայ, ուրախ պիտի զինք դիմաւորենք, առտու, կէսօր, իրիկուն կամ գիշեր, գիտենք որ պիտի շուտ գայ։ Մենք ալ որ Տէրոջ քով, ի զուր այս յոյս չպահենք մենք, այլ զիրար մխիթարենք այս խօսքով։ Շուտ պիտի գայ, շուտ պիտի գայ, ուրախ պիտի զինք դիմաւորենք, առտու, կէսօր, իրիկուն կամ գիշեր, գիտենք որ պիտի շուտ գայ։ Այո, Տէր Յիսուս, որքան փառք կու տանք այս ճշմարտութիւններուն համար, որ քու բերնէդ կը լսենք։ Այո, դուն շուտով պիտի գաս, աշխարհի մէջ նշաններ ցոյց կու տան, որ քու գալուստդ մօտ է։ Ուստի, Տէր, յատուկ շնորհք ընես բոլորիս, որ միշտ յիշենք քու պատուէրներդ, քու խոստումներդ եւ ապրինք այն կեանքը, որու համար կանչուեցանք։ Կնքես, Տէր, այս ճշմարտութիւնները մեր բոլորին սրտին մէջ։ Փառքիդ համար կը խնդրենք, արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ։ Ամէն։